Koç Üniversitesi Bilgi Teknolojileri Sistem Yöneticisi olarak çalışıyorum. Service Desk Plus, Application Manager. Önümüzdeki aydan itibaren de NetFlow Analyzer'la Op Manager ürününü kullanacağız. Daha önce kullandığımız bir ürün yoktu. Özellikle mevcut sistemleri izleyen, bütününü görebileceğimiz bir ürün yoktu. Service Desk Plus içinde in-house bir yazılım kullanıyorduk. İhtiyaçları karşılamadığı için yeni bir arayışa girdik ve bu vesileyle bu ürünleri tanımış olduk. Magic Engine'la ihtiyacımız olan ve aradığımız özellikleri bulduk. Bunları implemente ettik. Karşılığında da hem sistem yöneticileri hem de bilgi işlem yöneticisinin hedeflerine ulaşmış oldu. Bize öncelikle mevcutta bulunan tüm sistemlerin tek bir ekranda erişebilirliğini ve availability'lerini görmemizi sağladı. Alarm sistemiyle de istediğimiz bir yönüydü. Alarm sistemiyle de bunlardan haberdar olur hale geldik. Benim eklemek istediğim özellikle IT yöneticileri ve sistem yöneticileri ile ilgili Manage Engine ürünlerinin tamamıyla ilgili elinin ayağının olacağını düşünüyorum. Öncelikle kullanmaları ve görmelerini tavsiye ediyorum.